киэһэнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Дьокуускай куорат Звезднай түөлбэтигэр водоканал тэрилтэ уу ситимин тардыа. 1960 сылтан үлэлиир Үөһээ Бүлүү аэропордугар бу сарсыардааҥы күүтүүлээх рейсэҕэ дьон тоҕуоруһа муһунна. Ис дьыала министиэристибэтин Чурапчытааҕы госавтоинспекция үлэһиттэрэ өйдөтөр, сэрэтэр үлэни күүһүрдэллэр. Ньурба улууһугар бу сайын от өлгөмнүк үүннэ. Ол эрэн сорох сиргэ ходуһалар ууга баран, дьон атын нэһилиэккэ тиийэн оттуур. Өрөспүүбүлүкэтээҕи реабилитациялыыр кииҥҥэ Россия Геройа Алексей Петров доруобуйатын чэбдигирдэр уһулуччу хорсун киһини кытта устар бөлөхпүт көрүстэ. Национальнай соругу толорууга, ол иһигэр олох таһымын үрдэтиигэ, демографическай көрдөрүүгэ, нация доруобуйатын бөҕөргөтүүгэ, дьиэ кэргэттэр өйөөһүҥҥэ харчы кууруһун хамсааһына кутталы үөскэтэр. Бу туһунан дойдуга экономика сайдыытын министиэристибэтигэр иһитиннэрдилэр. Онон доллар кууруһа 75 солкуобайтан намыһах уонна 110 солкуобайтан үрдүүрэ соччото суох балаһыанньаны үөскэтиэн сөп диэн биэдэмистибэҕэ сабаҕалыыллар. Бэлиэтээн эттэххэ, Россия баана доллар официальнай кууруһун 80 солкуобай 19 харчынан бигэргэтэн турар. Госдума депутаттара нолуоктан социальнай вычет муҥутуур кээмэйин 105 тыһыынча солкуобайтан 360 тыһыынчаҕа диэри үрдэтэргэ этии киллэрдилэр. Ону таһынан парламентарийдар нолуок кодексын иккис чааһын 219 ыстатыйатыгар оҕо сынньалаҥар уонна доруобуйатын бөҕөргөтүүгэ көрсүбүт ороскуотугар социальнай төлөбүргэ уларытыы киллэрэр туһунан этиини көтөхтүлэр. Россия уонна Америка холбоһуктаах штаттара Путин уонна Трамп көрсүһүүтүн былаанныыллар. Бу күннэргэ икки дойду аҕа баһылыктарын көрсүһүүлэрин туһунан үлэстилэр. Президент Владимир Путин көмөлөһөөччүтэ Юрий Ушаков иһитиннэрбитинэн, билигин Америкатааҕы коллегалары кытта саммит үлэтин былаанныыллар. Оттон эрдэ Дональд Трамп Украиналыын иирсээн тохтууругар уонна Владимир Путины кытта көрсүһүү буоларыгар үчүгэй өрүттэр баалларын эппитэ. Сонуну салгыыбын Ил Дархан Айсен Николаев Водоканал генеральнай дириэктэрэ Анатолий Кырдьаҕасовтыын көрүстэ. Сүрүн болҕомто киин куоракка оттук кэмигэр бэлэмнэниигэ уурулунна. Анатолий Кырдьаҕасов үлэ былаанынан бара турарын эттэ, ол иһигэр техническэй көрүү-истии уонна ууну ыытыы. Чуолаан 115 километр усталаах уу ситимин сайҕааһын үлэтэ атырдьах ыйын 25 күнүгэр диэри түмүктэниэхтээҕин бэлиэтээтэ. Ону тэҥэ өрүттэр Звезднай дьоҕус түөлбэҕэ уу саҥа ситимин тутуутун дьүүллэстилэр. Биэдэмистибэ салайааччыта иһитиннэрбитинэн, үлэ 97 бырыһыана түмүктэнэн турар. Бүгүҥҥү туругунан канализация станцияларын туруорбуттар, онон тустаах бырайыак Звездный түөлбэ инженернэй инфраструктуратын лаппа тупсарыа диэн Айсен Николаев бэлиэтээтэ. Эмиэ киин куоракка саҥа спортивнай түөлбэ тутуллар, 17 квартал оннугар элбэх мэндиэмэннээх 50 таас дьиэ дьэндэйиэ. Былаан быһыытынан элбэх квартиралаах 161 дьиэ оннугар 46 элбэх этээстээх дьиэ, икки уһуйаан, икки оскуола, элбэх функциялаах спортивнай уораҕай тутуллуохтаах. Бу сылга номнуо икки тутуу түмүктэнэрэ күүтүллэр. Уһуйаан уонна спорт эбийиэгэ. Маны таһынан олоххо наадалаах тутуу салҕаныа, оттон куорат саҥа түөлбэтигэр суолу-ииһи оҥоруу үлэтэ 2030 сылга диэри түмүктэниэ. Ото 160 уопсайа хаарбах дьиэ бар, уопсайа 100 тыһыынча кэриҥэ квадратный метр иэннээх. Ол онтон холоро былырыын 11-и көһөрбүппүт, быйыл бу уоһэттини көһөрөргө үлэ бара турар. 300-тэн тахха тыһыынча квадратный метр иэннээх олорор дьиэлэр тутуллуохтаахтар. Оскуола тутуллуохтаах, өссө оҕо уһуйаана тутуллуохтаах, то есть социальная инфраструктурата, суола-ииһэ барыта маннык параллельно быһаарылла сылдьар. Бу сылга Мииринэй оройуонугар 4 дьиэ социальнай гаастааһын былааныгар киирдэ. Бу нэһилиэнньэ олоҕун хаачыстыбатын тупсарыыга улахан хардыы. Гаастааһын үлэтин Айхал Трансгаз компания ыытар. Тэрилтэ маннык проектары олоххо киллэриигэ эрэллээҕинэн биллэр. Билигин Заречнай уонна Верхний дьоҕус түөлбэҕэ гаас утаҕын тардыы салҕанар. Билиҥҥитэ магистраль туруоруллар. Бу үлэҕэ турбалары тардыы, гаас счетчиктарын туруоруу уонна дьиэлэри киин гаас ситимигэр холбооһун киирэр. Миднэй оройуонугар бу центральное отоплениеттан ураты улахан таас дьиэлэртэн ураты чааһынай дьиэ тутуута эмиэ сайда турар. Ол иһин бу гаас киирэрэ, гаас ситимэ тутуллара эмиэ биир үчүгэй хайысхалаах. Иккитинчи үһү биир сылтан бу үһү бэс сылга дылы 97 уже чааһынай дьиэҕэ гаас киирэн турар. Үөһээ Бүлүү аэропорда 1960 сылтан үлэлиир, сылтан сыл тупсан, дьиэтэ-уота, көтөр-түһэр балаһата саҥардыллан, улуус тутаах тэрилтэтэ билигин 26 үлэһиттээх, тоҕус араас техникэлээх. Бу сарсыардааҥы күүтүүлээх рейсэҕэ дьон тоҕуоруһа муһунна. Үөһээ Бүлүү аэропордугар сылга 300 рейс оҥоһуллар, онно киирсэллэр баһаарынайдар, лесавиялар, санитарнай уонна улуус иһинээҕи Туобуйа нэһилиэгэр дылы рейсэлэр. Тобуйар бөртөлүөтүн элбээбитэ 25 киһи көтөр. Ыйааһыннара где-то 750 киилин буолар иһин. Биримэтэ ыраах буолан продукты тиэнэллэр, запчас. Үһэ бүтэн тобуйа дылы полтора час ол көтөллөрү Ньурбаттан бөртөлүөт заказтыбыт. Ол бөртөлүөт тиэнэн баран заправканы ылан Тобуйа көтөр, онтон Тобуйаттан эмиэ дьоннору аалтыыр. Быйыл Тобуйаҕа барыыга аҕыс квота көрүллүбүтүттэн бүгүн алтыс сырыыта буолар, 19 пассажир көтөр уонна дьонноругар баһыылка ыытааччылар бааллар. Үс иин икки сыл буола-буола выпускабаллахпын онно дойдубар дьоммор барабын. Дьонно айан халыҥ уочарат диир курдук. Билиэппит саната сылын аайы эбиллэн иһэр. Быйыл хэттэ тыһыынча хас эрэ сборун кытта чэһэттэн доҕосту. Дьон хүрүннээн аһылык продукта. Уже апрель ыйтан суолбут хабыллар. Эмне кыһынын техникалаах дьоннор бээлэриттэн хаһааналлар астарын основнойдарын. Кэһии курдук минньигэс, фрукта, уонна чибили эм-том иин ыталлар. Социальнай рейсэлэр правительство ыйаан үбүлээн ыытара наһаа үчүгэй. Тоҕо диэххэ буоллаҕына бу баһаас рейсэни харбыйабыт иһин диэн хачы тиийбэтинэн иһин диэннэр уонна улахан туох кыһалҕа үөскүү сылдьыбыта. Ону билигин төттөрү хаччы көрөннөр бу дьоннор айаннааннар манна наадаларын быһаарсан доруобуйаларын көннөстө иһин бараллара отой үчүгэй. Онон правительствотаннык өйөөн үбүлээн биһиги маннык ыраах ытар нэһилиэктэри өйүүрүгэр махталга тиэрдэбит. Соһуччу рейсилэр баар буолар түгэннэригэр аэропорт үлэһиттэрэ күнүстэри-түүннэри үлэлииллэр, толору суукка сибээскэ бааллар. Дьон олоҕор сүрү суолталаах тэрилтэ Үөһээ Бүлүүгэ үлэлээбитэ номнуо 65 сыл буолла. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Ис дьыала министиэристибэтин Чурапчытааҕы отделын госавтоинспекция үлэһиттэрэ бу күннэргэ нэһилиэнньэлээх пуун иһигэр суолга-иискэ өйдөтөр-сэрэтэр үлэни күүһүрдэллэр. Ол чэрчитинэн техникэни ыытар бырааба суох итирик туруктаах суоппардары айаҥҥа улахан саахал тахсар төрүөтүнэн буолар кэһиини туоратар соруктаах үлэ ыытылынна. Сэрэтии үлэтин кэмигэр мототранспорга бырааба суох олоруу 14 киһи, ону тэҥэ сокуоннай сааһын ситэ илик алта оҕо тутуллан, төрөппүттэргэ официальнай сурук туттарылынна. Итирик туруктаах уруулга олоруу икки түгэнэ бэлиэтэннэ. Бэйэм уруулга олорбутум уонча сыл буолла. Онно ийэ буоларым быһыытынан араас туох ылбытым. Детский кресло, оҕолорум доруобуйаларын, олохторун харыстааммын диэбит курдук. Онно туох этэй ремень мытын иин кэтиэххэ диэммин ыҥырыам этэ. Опордарга солко сирэхтээх буолуха. Республика үрдүнэн от ыйын 30 күнүттэн атырдьах ыйын 11 күнүгэр дылы операция «Населенный пункт» диэн буола турар. Суол саахала тахсыбатын туһугар суолга искэ нэһилиэнньэлэр истэригэр сэрэхтээх буолуу сэрэтэр үлэни ыытабыт. Оттон киин куорат уулуссатыгар электросамокаттаах дьон үксээтэ. Ону кытта суол быраабылатын тутуһууга болҕомто күүһүрэр. Сайыҥҥы кэмҥэ манна сыһыаннаах үс суол саахала тахса сырытта, ол иһигэр массыынаны кытта харсыһыы. Самокаттаах дьон суол быраабылатын кэһиитигэр Госавтоинспекция 70-тан тахса административнай боротокуолу толордо. Онон күн бүгүн дьаһалтаҕа тустаах боппуруос сытыытык турда. Бу 2025 сыллаахха сайын саҕаланыытыттан электросамокат кыттыылаах үс суол саахала бэлиэтэннэ, дьон эчэйии ылбатылар. От ыйын 13 күнүгэр холобура Toyota Viz тимир көлө суоппара дьиэлэр олбуордарынан баран иһэн 15 саастаах оҕону түннэри көппүт. Онтон бэс ыйын Хүрбэ күнүгэр Курашова Лермонтова уулуссалар быһах суһуларыгар Toyota Highlander тимир көлө суоппара киһини түннэри көппүт. Электросамокатынан ол киһи суол бобуллар уотугар туораан испит. Онон суол саахала тахсыбыт сириттэн Ол киһи барбыт. Онтон от ыйын тохсус күнүгэр 37 саастаах электросамокатынан айаннаан испит киһи сөптөөх дистанцияны тутуспакка Toyota Yaris Cross тимир көлөнү кытары харсыһыы таһаарбыт. Онтон былырыын ылан көрдөххө, статистика быһыытынан сайын, сайын устата 13 суол саахала бэлиэтэммит этэ, онно сэттэ киһи араас ичэйдери ылбыттар. Дьохсоҕон ыччата бөһүөлэк иһин ырааһырдыыга күүс буолар. Араас кыһаҕа үөрэнэр нэһилиэк уонча ыччата түмсэн, тутуу этэрээтин тэринэн үгүс үлэҕэ кыттыста. Оҕолор бары эриэ-дэхси саастаах буолан үлэни сынньалаҥы тэҥҥэ дьүөрэлииллэригэр да астык. Ый устата нэһилиэк дьаһалтатын кытта биир сүбэнэн ханна туох үлэ баарынан күүс-көмө буолаллар, эбиитин хамнас аахсан сайыҥҥы сынньалаҥнарын туһалаахтык атаараллар. Бастакы күннэрбитигэр мас ыйын хомуйбуппут. Ол кэнниттэн биһиги икки кыыс буолан Хадаайыга Победалар ураһаларын краскалаабыппыт. Уонна водопроводтарбыт турбаларын эрбээммит маннык уоннуу метрэ мэрийди-мэрийдибит эрбээбиппит. Уонна туойбутун таспыппыт. Үүнэр кэнчээри дэриэбинэтигэр көмөлөспөтөҕүнэ ким да көмөлөһө дии саныыбын. Онтон маннык стройотряд эһиил эмиэ тэрилиннэҕинэ үлэлии киириэм дии саныыбын. Бэйэбитигэр да үчүгэй буллаҕа дии, араас дэриэбинэбитин көрөр. Ону оннук баҕалаах буоламмыт үлэлии киирдэхпит дии. Үчүгэй баай үлэ бары маннык судургутук бары бииргэ кэпсэтэн хайаан күлсэ үөрэ инникке киһи үлэлиэн аҕай баҕарар. Бүгүҥҥү күҥҥэ үлэ былаана ботуччу. Эргэ хотон миэстэтин бөҕүн-саҕын чөмөхтөөн тиэйэргэ бэлэмнииллэр. Маны сэргэ нэһилиэк ытык олохтооҕо Дария Мироноваҕа тиийэн, хортуоска сыыһын ыраастаан, көмөн биэрэллэр. Биһи үлэбит, дэриэбинэбит сайдыыта уллаайыттан ырааһырдыыта стройотряд оннукка аннаҕайы. Онно буллаҕына кырдьаҕастарга оҕотох олорор кырдьаҕастарга көмөлөһөн, дэриэбинэбитин ырааһырдан. Оттон былааммыт элбэх, өссө детский площадка иһин туруорухтаахпыт. Нэһилиэк аайы дьигинэн стройотряд тэриллэрэ буоллар, оннук ырааһырдыы тупсуу барыа этэ, диэри хас биирдии дэриэбинэҕэ. Оҕолор бары да тыа сиригэр улааппыт буоланнар хайа да ыарахан үлэни тулуппаттар. Саамай астыга, үлэн түмүгэ тута харахха быраҕыллара, ырааһыран, тупсан көстөрө санааны көтөҕөр дэһэллэр. Төрөөбүт түөлбэлэрин сайдыытыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэрсибит устудьуоннар мантан күһүн дойдуларыттан күүс-сэниэ эбинэн үөрэхтэригэр тиийиэхтэрэ. Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта. Ньурба улууһугар бу сайын от өлгөмнүк үүннэ. Ол эрэн сорох сиргэ ходуһалар ууга баран дьон атын нэһилиэккэ тиийэн оттуур. Улуус биир бөдөҥ хаһаайыстыбата МТС Ньурба Агро хоһооҥҥо хоһуллубут Куочай сириттэн кыстыыр отун булунар. Улуус биир бөдөҥ хаһаайыстыбата МТС Ньурба Агро сүүсчэ ыанньыктаах. Сыллааҕы окко былаана 305 тонна от. Бу оту барытын хаһаайыстыба Куочай сыһыытыттан булунар. Манна саас ахсын мелиоратордар нүөлсүтүү үлэтин ыытар буоланнар үүнүү өлгөм. МТС-тар былааннаммыт кыстыыр отторун улахан аҥарын булунан олороллор. Билигин күнү баттаһа урулуоннуу сылдьаллар. Туона оҕуһун бырыһанын пассиылан олоробут, оттоон олоробут. Ыанарын ахпыт сүүсчэ, былааммыт 305 тонна, ону почти толордубут. Гынан баран халлаан турдаҕына өссө эбии элбэх оттуохпут диэн туохтаахпыт. Былааннаах дьыбыт. Техникабыт түөрт трактордаахпыт бу былыргын туох этэй? Минсельхоз уонна улуус кыттыһыылаах үчүгэй кормопроизводство программатынан икки трактор ылбыппыт уонна өссө эбии икки пресс-подборщик ылбыппыт хабытчаҥалар инньэ гынан үлэни кыайа хото сылдьабыт. Баай Иванов тэрилтэ тутаах үлэһитэ. Техника сатаннар эрэ сарсыардаттан киэһээҥҥи дылы тохтоло суох ходуһаны рулоннаммыт отунан толорор. Бу күннэргэ тракторист уол тус рекордун олохтоон биир күҥҥэ 172 рулону түһэрбит. Рулон бөҕө түһэрдибит, бэҕэһээ киэһэ 172 рулон түһэрбитим. 172 онтон бүгүн эмиэ түһэриэм. Хайа, үлэ туох уопсайын төһө рулон түһэрин тураҕын билигин? Билигин барыта холбоон 800 курдук буолла. От хойуу үчүгэй. От хойуу үчүгэй. Онтон үөс өттүгэр таххыахпыт. Үөс өттүгэр таххаммыт билигин манна түһэрэн бүтэр оккуохпут, онтон нөҥүө өттүгэр таххыахпыт. Кыстыкка киирии күнтэн күн ыган иһэр. Маныаха хаһаайыстыбалаахтар күнү баттаһа кыстыыр отторун булуналлар. Манна сүрүнэ халлаан эрэ туран биэрдэр уонна техника эрэ этэҥҥэ буоллун, туруу үлэһит уолаттар туруоруммут былааннарын хайа баҕар толороллор. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба. Өрөспүүбүлүкэтээҕи реабилитациялыыр кииҥҥэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрин өйөөһүн салҕанар. Күн бүгүн 238 улахан дьоҥҥо уонна 335 оҕоҕо көмө оҥоһулунна. Билигин кииҥҥэ 13 оҕо төрөппүтүн кытта реабилитацияны ааһар, хас биирдиилэригэр тус программа оҥоһуллан доруобуйаларын бөҕөргөтөллөр, психолог дьарыгар сылдьаллар. Оттон улахан дьоҥҥо трениннэр, маастар-кылаастар, арт-терапиялар ыытыллаллар. Ити курдук реабилитациялыыр кииҥҥэ үгүс байыас эмиэ эмтэннэ. Билигин Россия Геройа Алексей Петров доруобуйатын чэбдигирдэр. Уһулуччу хорсун киһини кытта коллегам Екатерина Аммосова көрсөн кэпсэттэ. Чэбдигирдэр кииҥҥэ Россия Геройа Алексей Петрову хас да көрүҥүнэн этин-сиинин бөҕөргөтөллөр. Магнит аппараты холбоон тыктардахтарына бааһырбыт атахтарын тымырдара кэҥиир, былчыҥнара силгэлэри кытаатан операцияламмыт сиигин омооно тардан оһон барыахтаах. Ньиэрбэлэрбин восстановигынар ба. Уонна бу мантай барыйын көмөлөһүөхтээх буотахтарым кинилэр. Медари хайыырын курдук, кытаатарын курдук. Аҕыс мүнүүтэ дим. Тагылыйа. Үчүгэй. Бу кэннэ аны эрготерапия хоһугар барар манна эмчит датчиктардаах бэрчээккэни кэтэрдибитин кэннэ экраҥҥа көстөрү хамсыыры таба тутуохтаах. Анал дьарык эмиэ олус туһалаах. Алексей өссө тоноҕоһун уҥуоҕун аппаратынан эмтэтэр хамсаныылары оҥорор. Салгыы протез үлэһэн ыллаҕына сыыйа-баайа хаама үөрэниэхтээх. Табардай тиллэрэ үчүгэй. Быраастары да психолог, психолог, уонна магнитная терапия, уонна физкультурная уонна массаж кэнэри дьон. А так Ростовка иккиттэн почти үс ый курдук Бурятияҕа ыппытым Сахалиҥҥа онтон бу Яманда Хаха иһириэ кэлэн баран бу революционнайга киирбитим. Саха хорсун киһитэ анал байыаннай дьайыыга барыан иннинэ дьиэ-уот тутан, бултаан, балыктаан үлэ үөһүгэр сылдьыбыта. Кырыктаах хапсыһыыга тиийээт даҕаны өстөөх өргөһүн самнарбыта. Биирдэ автомат саанан уот кынаттаах дроннары суулартаан танкистары өлүү айаҕыттан өрүһүйбүтэ. Танкиекка олорон баран иһэрим мин онно. Таанкаа түһэн эрэллэрин онно көрөн ыталаабытым. Үйэннэрин онно алҕас суулларбытым. Танкистар өлбөт ыйаахтара бар. Итинник тыын харбаһар кырыктаах күннэргэ өстөөҕү хаста да чугуруппута, байыаннай техникалары эспитэ. Ол сылдьан бастаан уҥа, онтон хаҥас атаҕын таптарбыта. Бастакы дрон кэлбитигэр түөттэ бырахпыт таппатаҕа. Иккис дурҕан кэлбит, ахсыс быраҕыытыгар таппыт. Бобботахпын. Ыраас буурдук буолбут. Отто бииттэлэрэ турникеттара барабы, опольника киирбиппэр биир хохолбуппут. 5 метр этти. Онтон дөйбүт өйдөнөн турбутум онно тыылы тураллар эт. Оттолор уже уничтоженнаан. Билигин Алексейы кытта чэбдигирдэр кииҥҥэ бииргэ төрөөбүт балта баар палаатаҕа иккиэн олороллор. Убайа уоттаах кирбиигэ киирсиэҕиттэн өйүүр хараанныыр. Үлэбэр артахпына киирэн эрэбин. Кытаат алаадьылаа дьэч. Дьиэбэр тиийэммин алаадьылыы охсон таххан, кэргэммин аһатан, айылҕам таххан аһатан, ону дьэ айылҕаттан көрдөстүч. Этэҥҥэ кэлэрим туһугар дьэ. Билигин главное атахпытыгар туруохпутун наада. Билигин уже эчийэхтэ бүтэ күүстээх, санаата күүстээх туруоҕум, хаамыаҕым диир. Саха сирэ киэн туттар 12 геройа бу сайын аграрнай университекка туттарсан зоотехния салаатыгар үөрэххэ киирдэ. Мантан тирэнэн түөрэм туйахтааҕы уонна туора муостааҕы иитэр толкуйдаах. Агутууга киирбиппиттэ үөрэбин. Уонна тылар дальнейшем заочно үөрэнэн бара турабын ба. Биэс сыл. Тугун вот тыа хаһаайыстыбатын интэриниэ фонд тэрийэбин. Тылгым киинэн туохха тибиджи били дьоҕурукку дьобуту төһө баар. Онно оҥороор өтөхтөрүн тилиннэрээри. Мечтам ол. Кэскиллээх суол кэҥииригэр Россия Геройа Алексей Петров эрэх-турах санаалаах кини бойобуой доҕотторун кытта билсэр уонна көмөлөһөр, өйүүр бар дьоҥҥо ис сүрэҕиттэн махтанар. Екатерина Мосова, Илья Сыромятников, Дьокуускай. Арктика уонна космос лааҕырга Сулус спортивнай патриотическай сменэ Зарница оонньуунан түмүктэннэ. Манна алтуон оҕо сымсатын, быһыйын тургутта, хамаанданан түмсүүлээҕин көрдөрдө. Оҕолор былаах былдьаһыытыттан саҕалаан моһоллоох сүүрүүгэ тиийэ күөн көрүстүлэр. Кыайыылаахтары быһааран, үөрүүлээх быһыыга-майгыга наҕараада туттарылынна. Уус Алдан улууһун социальнай кэлим киин иһинэн үлэлиир Кустук оҕо сайыҥҥы былаһаакката быйыл үс сезонунан 30 оҕону хабан үлэлиир. Оҕолор саха төрүт оонньууларын, бэйэлэрин төрүттэрин үөрэтииттэн саҕалаан күпсүүргэ оонньуу үөрэнэллэр. Кистэл буолбатах билиҥҥи кэмҥэ оҕо телефоҥҥа олорор буолбутун бары билэбит. Ардыгар төрөппүттэр онно бэйэбит да буруйдаахпыт. Оҕолор бары өттүнэн сайдалларыгар исписэлиистэр маастар-кылаастары, оонньуулары, элбэх экскурсиялары тэрийэн ыыталлар. Ол курдук оҕо манна тулалыыр эйгэтин, бэйэтин омугун тугунан дьарыктанарын, хайдах тыллааҕын, историялааҕын үөрэтэр. Отон ханнык баарар омук оҕото бэйэтин омугун историятын, культуратын, тылын хайан даҕаны билиэхтээх. Ол быһыытынан биһиги саха оҕотун иитиигэ икки бырайыактаахпыт. Оҕону иитиигэ үлэбит төрөппүттэри кытта холбоон ол иһинэн ыытыллар уонна былаһаакка үлэтэ эмиэ үс хайысханы үһүннэрин хабар. Кустук оҕо былаһаакката урукку өттүгэр лааҕыр быһыытынан үлэтин саҕалаабыт эбит буоллаҕына, 2023 сылтан оҕо сайыҥҥы былаһааккатын быһыытынан үлэлээн, манна элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн, соҕотох ийэ-аҕа уонна анал байыаннай дьайыыга сулууспалыы барбыт төрөппүттэрдээх оҕолор сылдьаллар. Үтүө санаалаах дьоннор волонтер быһыытынан көмөлөһөн элбэҕи оҥороллор. Ол курдук кэлэн маастар-кылаастары ыыталлар, оҕолорго бэлэх оҥороллор. Оҕолор бу былаһааккаҕа сылдьалларын олус сөбүлүүллэр, астыналлар. Бастакы сезоҥҥа дойдуга бэриниилээх буолуу, иккис оҕо билиитин-көрүүтүн хаҥатыы хайысхалаах үлэлээтилэр. Онтон үһүс сезон айар дьоҕуру бары өттүнэн сайыннарар хайысхалаах үлэтин бу ый саҥатыгар арыйбыта. Билигин оҕолор номнуо ким гитараҕа, ким хабылыкка уонна хаамыскаҕа оонньууру баһылаабыттар. Биһи манна наһаа элбэх экскурсияҕа сылдьабыт. Мин наһаа сөбүлээтим. Мин, бу, мин манна сатаан оонньуур буоллум хаамыска уонна хабылык. Мин манна үөрэнэ гитараҕа кэлбитим. Учителим Надежда Николаевна үчүгэйдик үөрэтэр. Мин манна элбэх табаарыстаныам, подругаланыам, үчүгэй баҕайы маҥҥа, маҥҥа үчүгэй баҕайы астыыллар, аһаталлар, анньыкаллар. Онно музейга барыахха сөп. Кустуктуун тэҥҥэ сиэттиһэн, сэттэ өҥ бииргэ дьүөрэлэһэн, манна дьоллоох оҕо саас кэмэ ыалдьыттыыр, кустук умнуллубат кэрэ түгэни бэлэхтиир. Владимир Копырин, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Италия туриһа соҕотоҕун Дьокуускайга көтөн кэллэ. Кини анаан-минээн Олоҥхо дойдутун кэрэ айылҕатын, бэлиэ сирин көрөр соруктаах. Пьер Паоло Россияҕа бу хаһыс да кэлиитэ буолар, ол эрэн Саха сиригэр маҥнайгы сырыыта. Кини этэринэн, Европаҕа Арассыыйа туһунан улаханнык билбэттэр. Онон кини бу дойдуну илэ хараҕынан көрөр баҕата баһыйан, Арассыыйа куораттарын кэрийэн, дьоно-сэргэтэ элэккэйин, ыалдьытымсаҕын биһирээбит. Io sono un Саха сирэ дьикти сир эбит, манна кэлиэхпиттэн син элбэх дьону кытары билистим. Бары тоҕо итальянец Саха сиригэр кэллин диэн соһуйаллар. Мин Өлүөнэ өрүс устун Өлүөнэ очуостарыгар тиийэ уста сырыттым уонна бу сир кэрэ көстүүтүттэн саҥа аллайдым. Элбэх сиргэ сырыттым эрээри маннык күүстээх энергетикалаах, ураты салгыннаах сири саҥа көрдүм. Билигин өссө Бүлүү уонна Мииринэй куораттары көрүөхпүн баҕарабын. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр «Содружество муус» диэн ааттаах литературнай, музыкальнай киэһэ буолан ааста. Манна саҥа саҕалаан эрэр эдэр бэйиэттэр, авторскай ырыа толорооччулара бэйэ айымньыларын дьон дьүүлүгэр таһаарда. Маны тэҥэ тэрээһин кыттыылаахтара сайын туһунан тэттик хоһоон айыыга холоннулар, бастыҥ айымньыны суруйбуттарга бириис туттарылынна. Ону түмүккэ кылгастык күн-дьыл туругун Арктикатааҕы салгын маассатыттан Саха сиригэр бу күннэргэ биллэ сөрүүкээтэ. Сорох улууска бу түүн 1-2 кыраадыска тиийэ тымныйан хаһыҥ түһүө диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Илин эҥэр, соҕуруулуу-илин улуустарга күүстээх тыаллаах, этиҥнээх ардах түһэрэ күүтүллэр. Оттон Баскыһыанньаҕа, соҕуруулуу-илин итиэннэ соҕуруу-арҕаа оройуоннарга уонна өрөспүүбүлүкэ киинигэр Приморьеттан сылаас салгын маассата сыыйа киирэн саҕалыа диэн этэллэр. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.